Je suis né le 13 décembre 82. C'est écrit sur un papier propre, un papier qui ment par omission. Parce qu'un papier, ça n'entend pas les nuits, ça ne voit pas les plafonds, ça ne sait pas ce que ça coûte de rester, ça n'a jamais porté un enfant qui déborde, ça n'a jamais tenu un père qui se retient. Je suis né le 13 décembre 1982, oui. Ma vraie naissance, elle a eu lieu le mardi 11 mars 2025, le jour où un mot est tombé comme une clé dans une serrure. Un mot simple, un mot lourd, un mot qui rebat tout le jeu. Trouble de l'hyperactivité. Et d'un coup j'ai compris, je n'étais pas né en retard, j'étais né sans traduction. Je suis né 2 fois, une fois dans la chair, une fois dans le sens, et entre les deux il y a eu la lutte. Il y a eu toi. J'étais un enfant plein, trop plein. Plein de vitesse, plein de questions avant les réponses, plein de colère avant les mots, plein d'émotions sans mode d'emploi, un moteur lancé sans frein, sans tableau de bord. À l'école on disait Ronan, fais un effort. Tiens-toi, applique-toi. On mesurait mon cerveau comme on mesure une règle en ligne droite. Mais mon cerveau était une ville avec des ruelles, des raccourcis, des sirènes, des feux qui clignotent, des fils à nu. Et toi, tu étais dans un silence habité. Le silence de celui qui observe, qui pèse, qui retient, qui sait qu'un mot engage et que parfois un mot brûle. Tu parlais autrement, tu parlais en restant. Je rentrais, je sortais, je claquais, je mordais la vie. Je débordais, je la testais. Je défiais et toi tu tenais la ligne. Pas en criant plus fort, pas en frappant, jamais. Et pourtant j'ai été dur. J'ai été violent, débordant, illisible. Tu aurais pu, beaucoup l'auraient fait. On t'aurait même dit que c'était normal. On t'aurait applaudi d'avoir remis de l'ordre. Mais toi, tu as choisi autre chose. Tu as choisi de contenir la tempête sans devenir tempête. Ça, papa, ça m'a fabriqué. Même quand je ne le savais pas. La fissure commence quand tu t'engages, mais pas dans le bon couloir. Quand tu es sensible, mais pas au bon moment. Quand tu es vivant, mais trop vivant pour les cases. Je sentais tout avant même d'avoir les mots. Et plus je sentais, plus je doutais. Et plus je doutais, plus je cherchais à éteindre. Je me disais, mais c'est moi le problème? Si je faisais juste un effort. Je me disais pourquoi je n'y arrive pas comme les autres. Et quand on se répète ça trop longtemps, la honte devient une maison sans fenêtre, une maison où tu respires court. Et à ce moment-là, tu ne cherches pas le plaisir, tu cherches l'arrêt, tu cherches le bouton pause. Tu cherches la paix. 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 Tu cherches la paix, hein? Mais la paix, quand on n'a pas les mots, on la confond avec l'anesthésie. Je suis né 2 fois. Une fois dans la chair, une fois dans le sens, et entre les deux il y a la fissure, il y a ton regard qui tient.
Et d'un coup, l'addiction m'étreint. La poudre attend, blanche, silencieuse, comme si elle ne me voulait pas de mal, comme si elle pouvait comprendre. Je la regarde un instant de trop, j'essaie d'y croire à ce calme promis, à cette paix provisoire. Je me dis que je gère, que cette fois c'est différent. Le billet se roule entre mes doigts tremblants, le geste se veut sûr, mais à l'intérieur tout vacille déjà. La brûlure monte, vive, presque intime. Les yeux se remplissent d'eau, le corps résiste, puis abdique. Le cœur s'accélère, comme s'il cherchait à fuir ma poitrine. Et soudain le bruit baisse, le monde devient plus doux, moins tranchant. Je respire enfin, pas mieux, juste assez. Les pensées se mettent à couler, fluides, légères. Je parle plus vite, comme si j'avais peur que le silence me rattrape. Je ferme les yeux et je rêve sans dormir. Je me vois sans cette fatigue ancienne, sans cette peur collée à la peau. Dans ce rêve fragile, je tiens debout. Je ne doute pas, je n'ai rien à cacher. Mais le rêve est creux. Il tremble. Il tient sur une poudre trop fine. Je sais au fond que rien n'a changé, que ce n'est pas de la force, juste une absence temporaire de douleur. La cocaïne ne donne rien, elle enlève. Elle suspend le poids du réel. Comme on retient sa respiration sous l'eau. Mais tôt ou tard, il faut remonter. Et quand l'air revient, il brûle plus encore. La peur aussi. Et moi, je reste là, un peu plus vite qu'avant, à chercher ce rêve que je n'arrive jamais à garder. L'addiction, c'est une tentative désespérée de régulation. C'est une béquille mal ajustée. C'est un frein d'urgence. Je ne cherchais pas à me détruire. Je cherchais à fuir. Et pendant que je glissais, toi, tu restais. Et ça, on n'en parle jamais assez. On parle toujours de celui qui tombe. On parle rarement de celui qui reste debout à côté. Toi, tu étais la veille. Pas une surveillance, une veille. Puis vient l'hosto, les néons vibrent légèrement, l'odeur est la même partout. Désinfectant, plastique, sueurs anciennes. Je suis allongé, pas vraiment couché, allongé comme un objet posé là. Bracelet en plastique autour du poignet, nom, date de naissance. Code barre, je ne suis plus un prénom. Je suis une ligne. Je regarde le plafond, toujours le plafond. Les pensées tournent sans début, sans fin. Puis il y a le corps qui tremble, le corps qui ne répond plus, le corps qui a peur. Je respire trop vite, ou pas assez. Une infirmière passe, pressée, fatiguée. Ça va ? Question automatique. Je hoche la tête. Mentir demande moins d'énergie que dire la vérité. Elle repart et le silence revient. Mais ce n'est pas un vrai silence. C'est un silence rempli de bips, de portes qui s'ouvrent, de gémissements étouffés. Il y a des médecins siégés par l'urgence qui te donnent des molécules, des traitements pour réduire au silence, qui te règlent comme une radio. Mais personne n'écoute de la musique. Et toi, tu regardes ton fils devenir un dossier, une ligne, un protocole. Je veux dire les choses sans haine, parce que ma haine me tuerait encore.
Il y a une médecine qui soigne, et il y a une médecine qui gère. Il y a une médecine qui accompagne, il y a une médecine qui administre. Et quand on administre un être humain, on oublie qu'il respire. Je me suis coupé de moi-même. J'ai perdu de la clarté, j'ai perdu de l'élan. Je suis né 2 fois, et toi tu as veillé entre les deux. Tu as tenu la ligne pendant que je cherchais mon nom. Je confondais ton contrôle avec de la froideur, ta retenue avec de la distance. Je te l'ai reproché car je le prenais pour de l'indifférence. Mais aujourd'hui je le sais, ce n'était pas du retrait, c'était de la maîtrise. Tu ne m'écrasais pas, tu ne me possédais pas, tu étais un point fixe. Puis il y a ce message que j'ai compris que bien plus tard. Tu me parlais de la monnaie comme une manière de lire le réel. Tu me disais, Renan, l'argent n'est jamais neutre. Je suis contre cette monnaie-là. Je ne veux plus d'une monnaie qui compte les profits et oublie les visages. Une monnaie où certains accumulent pendant que d'autres se privent de vivre. Je refuse un système où la dignité dépend du portefeuille. Je veux une monnaie qui protège d'abord ceux qui respirent, où manger n'est pas une épreuve, où se soigner n'est pas une dette, où apprendre n'est pas un privilège, parce que se soigner, éduquer, accompagner, ce n'est pas du luxe. C'est ce qui nous tient debout. Et ça, papa, c'est toi qui me l'as appris. Sans discours, sans théorie, juste en restant à côté de ceux qu'on ne regarde pas. Si je parle de monnaie aujourd'hui, c'est parce que derrière ce mot, il y a ton regard. Et derrière ton regard, il y avait toujours la dignité des autres. Il participe à la formation des individus, à leur dignité, à leur humanité. En produisant de l'humain, plutôt que des biens, il rappelle que la richesse d'une société ne se mesure pas seulement à ce qu'elle possède, mais aussi à la manière dont elle prend soin de ceux qui la composent. La terre n'a pas de compte en banque, le cœur battant de vie. Pendant longtemps, je ne l'ai pas entendu, mais j'ai reçu. Parce que derrière la monnaie, il y avait ton amour. Pas un amour facile, pas un amour sucré, un amour responsable. Un amour qui dit je t'aime, donc je te parle du monde. Je t'aime, donc je te donne une boussole. Et cette boussole a fini par devenir ma colonne vertébrale. Et là, j'ai revu toute notre histoire. J'ai revu ton silence comme une langue. J'ai revu ta fermeté comme une protection. J'ai revu tes limites comme une main posée sur le bord du précipice. J'ai revu ton amour dans tout ce que tu n'as jamais dit. Tu ne disais pas je t'aime. Peut-être que tu savais trop ce que ça coûte quand on le prononce à la légère. Mais tu l'as fait tous les jours, sans bruit. Tu parlais en restant. Alors aujourd'hui, moi je vais jouer avec ce mot. Je vais le sortir du placard des pudeurs. Je vais le mettre au milieu de la table. Je vais le laisser respirer. Papa, je t'aime. Je t'aime pour ta patience quand je n'avais plus de temps. Je t'aime pour ta fidélité quand j'étais en fuite. J'ai vu tes combats, je les ai vus de près. Les combats qui ne rapportent rien. Le relogement des familles, les taudis, les vies invisibles. Les combats qui n'apportent ni pouvoir ni reconnaissance. Je t'aime pour tous tes combats tenus. Et maintenant je pars en lutte. Parce que ce texte n'est pas un simple hommage, pas une gerbe posée au pied du souvenir, pas un silence bien rangé du côté des morts sages. C'est un flambeau, un feu qu'on ne dépose pas dans une vitrine, qu'on ne sort pas une fois par an pour faire semblant. Un feu qui brûle les doigts, qui éclaire mal,
mais qui oblige à avancer quand même. Ce flambeau, c'est le tien, papa. Tu me l'as pas donné avec de grands discours. Tu me l'as glissé dans la main à force de gestes, de combats discrets, de silence lourd, de courage. Aujourd'hui, je le porte, pas parce que je me crois plus grand que toi, mais parce que l'immobilité serait un reniement. Je marche avec ta fatigue, tes colères rentrées, tes victoires sans fanfare et tes défaites qui n'ont jamais baissé les yeux. Je marche pour ceux qui ont parlé trop tôt et pour ceux qu'on a coupés en plein mot. Je marche pour que ta voix ne devienne pas une archive, mais une vibration encore chaude dans la poitrine de ceux qui écoutent. Et quand le jour viendra, où mes mains trembleront à leur tour, je transmettrai ce feu, pas comme un héritage figé, mais comme une braise à rallumer, une phrase à continuer, un pas de plus sur la route. Parce qu'un flambeau, ça n'existe que s'il circule. Et toi, papa, tant que je marche, tu marches encore. La lutte, ce n'est pas crier plus fort. La lutte, c'est refuser de se vendre. La lutte, c'est comprendre que si la monnaie broie, si l'hôpital administre, si la douleur devient un dossier, alors il faut refaire du lien, là où on a mis des chiffres. Et si je porte ça aujourd'hui, c'est parce que tu me l'as transmis. Sans slogan, sans drapeau. Par ta droiture. Partons, je reste. Moi aussi je veux apprendre à rester. Rester vivant, rester lucide, rester digne. Je veux que tu saches, je ne cherche plus l'anesthésie, je cherche la vérité stable. Je veux être un homme qui tient, un homme qui refuse sans haïr, un homme qui aime sans posséder. Je veux marcher dans le monde avec ce que tu as laissé. Pas de l'argent, pas du statut, pas de décoration, une colonne vertébrale. Je suis né le 13 décembre 1982, c'est écrit sur le papier. Ma vraie naissance, elle a eu lieu le mardi 11 mars 2025. Et entre ces deux naissances, il y a toi. Tu es resté. Et parce que tu es resté, je suis encore là, debout, entier, vivant. Alors je termine comme on termine une chanson, pas avec un grand effet, avec une promesse. Il nous reste encore de longues années à lutter ensemble contre ce qui abîme. Et tant que je porterai cette parole, tu parleras encore à travers moi. Je suis né 2 fois. Et maintenant, je reste.